Daja elemen pasang dulu, kanan kiri itu papan. Sekarang di komputer kita cari truk Volvo. Nah, sekarang nak teruskan lori. Naik. Nah, ikut itu dia, ikut dalam komputer. Nah, itu teruskan. Sampai merah. Nah, oke, berhenti. Nah, depan lagi. Nah, stop. Kita turun. Kita ejek. Nah, lari banyak. Kita tegakkan tuh yang bawah. Bawah tegak. Nah, kita buka truk kanan kiri. Nah, tegakkan tuh. Nah, ini kena tarik ikut sana.